Namanya ya. Pak, kenapa Pak? Oh iya Pak, mau nunggu istri melahirkan Pak. Oh batuk ya? Iya Pak, batuk udah semingguan inilah. Oh ini Pak, pakai masker ya? Oh, pakai masker Pak. Ya, karena kalau batuk bisa menular kepada udara. Gitu, jadi tertutup Pak ya. Ya, Bapak sudah tahu belum cara batuk ketika batuk yang benar? Ditutup pakai tangan kan Pak? Boleh, sebenarnya ada 3 cara tuh Pak. Ya, gimana Yang Pak? pertama pakai masker, Ya, yang kedua bisa tutup menggunakan tisu, Pak. yang ketiga paling simpelnya pakai siku bagian dalam Pak. Nah, kayak gitu Pak. Oh, jadi selama ini saya salah Pak ya kalau pakai telapak tangan. Nah, karena kalau terbuka pasti dia keluar tuh Pak udaranya. Oh, Jadi gitu. nanti pada saat kita bisa terkena batuk juga. Pantesan anak saya yang kedua tuh batuk juga di Oh sudah batuk juga. Iya Pak. Jadi bisa jadi pelajaran buat Bapak juga ya. Iya Pak, terima kasih Pak. Ya, sama-sama Pak. Permisi ya. Iya Pak. Terima kasih Pak. Ya.